सीब नक्सलाब नंगी इकुबो इनेपोक्तो मधु हलोइदबा लंबी की खोंचट अमदा बस पार्किंग मनुंगदा गाड़ी ngaibugumni ma leijaridu gaidu lakanda sat tongkhatkragane imo ibema chale isaibu chale na isu chale na makut haramabako punsi gi laroidam lun tobi hoji ahan mayam je kangan je haidokpa matamda ufun manam wa wa namni ko adagidi phodok pidraba monpa hanna yengbidraba phaizu adugi manungda ahal warapagi uba walaba mitudagi tarakpa pinane monji pulu lupaga numit kudingi nungdang kappaba nangna sami oiba walaite maramdi lai kappiba lairembi imu manungda numit kudingi kappiba mi oiba walaite achumbaini lunun tobiu leiba leitabadana amani nomoi thongi thaido harau pijaba chai sujingje thawaingang pakhon sibiba moigi ko Sunday numita phiron phodok piba subiba lun tobiba